Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ ɛn walɛ. Cäŋ kä 3 kä pay wä rɛw, ruɔ̱n 2025. Banɛ ruac kɛ kui̱ riɛk mi naan ci tuɔɔk. Gua̱a̱th ɛn ci ko̱r ci tuɔɔk thi̱n kam dicni SSPDF kɛnɛ dicni SPLA-IO. Nɛmɛ ɛ ko̱r mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk. Ko banɛ kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. Go̱rɛ jɛn ɣöö bi kɔn diaal kɔn yari ɛn la̱a̱t banɛ kɛ lat in detail. Bia thuk tin kɔn in ci tuɔɔk kiɛ tin ca ri ɛn la̱a̱t gua̱a̱th ɛmɛ. Bia kɛ liŋ kɛ jɔwdan cikɛ tuɔɔk kɛ jɛ ko̱r diaal ti ci kɛn tuɔɔk lɔrä baaŋ. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lat in ɣöö nɛnɛ. Ci dicni SPLA-IO, Sudan People Liberation Army, piny Doctor Riek Machar, First Vice President kuäär SPLA-IO. Ɛ wa ci kɛn military base mɛn te kä Wunkur kä North Western Upper Nile. Ci kɛn ɛ kɛp. Kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa ci kumɛ SPLA-IO cɛ rɔɔdɛ rialikä. Cɛ go̱r ɣöö bɛ guäthkä diaal tëë kɔn tëë ca naŋ kiɛ tëë ca kɛp ni wal. Bɛ go̱r ni ɣöö bɛ kɛ kɛp. Ci kumɛ SPLA-IO cɛ operation cɛ jɛ naŋ. Ca lat ɣöö jɛn cɛ Wunkur North Western Upper Nile wa cɛ jɛ control kɛɛliw ɛn area mɔ. Area mɔ kɛɛliw wa jɛn tekä control ɛn tämɛ mɔ. Ruac kɔnɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kɛn dhɔr mɔ ci kɛn nyɔkɔ mi kɛp kɛnɛ. Wa dicni SPLA-IO ci kɛn yath piny ala cieŋ. Cɛ lɛ ce̱tkɛ gua̱a̱th ëëdan mëë la kɛn ko̱r ɔ kap. Kä bi naar ɣöö woc bi naar lo̱c jɔk. Ca lɛ do̱ kɛn ci kɛ riɛn ku la̱t gua̱a̱th kɛl ci riɛn tɛt thi̱n kä ɣöö bi kɛn tɛn wɛn ɛmɔ bi wä ni kɛn kɛ wee wä. Bikɛ wä kɛ mi cic kɛn. Wä kɛ nyieny kɛ dicni SSPDF. Ɛ wa ci kɛn security measure ci kɛn la̱th lɛt. Ca riɛn ka buɔ̱m ko bi kɛn any attack. Mi dee cup kä kɛ kɛ gua̱a̱th ɛn bëë ko ŋäc kɛn ɣöö dicni Kiir Mayardit ka thi̱n, go̱r kɛn ɣöö dee kɛ retaliate. Kiɛ dee kɛn wec dee kɛn nyɔk kɛ mi kɛp kɛnɛ. Duundɛ ɣöö ci dicni SPLA-IO ca riɛn ka buɔ̱m ci kɛ lat ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ bi tuɔɔk. Ɛ kɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä North Western Upper Nile. Jɛn ɛ wa ɛ strategic town. Mi mɔ bi kɛn te thi̱n kɛ gua̱a̱th mi bäär ci kɛn bi mal päl kɛ jɔwdan ca lat. Ca lat ɛn ɣöö ci dicni SPLA-IO ci kɛn gua̱a̱th mɔ ci kɛn ɛ kɛp. Di yɛn jɔmɛ di yɛn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ca nöŋ yɛ kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ci rɛ mi cia liŋɛ. Dicni SPLA-IO kɛn ci nɛ kɛp ɛn Wunkur ti tit kädan tämɛ. Kä thil ram mi mɔ bi nyɔk mi kɛp bɛ jɛ kɛn ɛ. Ca report mɔ ca jɛ nööŋ ɛ kɛn. Ɛ lo̱c ci nɛ mɔ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ ɛn ɣöö kɛn in kɔn in ti kä control. Nɛmɛ dee la jɛndan di yɛn liŋ. Mɛn ɔ diɛn ci kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɔ mi cual kɛ mɔ Pieri. Ci dicni SSPDF. Ci kɛn gua̱a̱thdan ɛn te SPLA-IO te thi̱n, ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi bä kɛnɛ. Bia report mi bia jɛn liŋ. SSPDF ɛ wa kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ ni bakä wa dhɔr cual kɛ Pieri kä Laŋkɛn. Wa kɛ mi ka̱n ŋa̱c ɛ gua̱a̱n ɣöö kɛn mi bikɛ ben bo̱o̱k kɛ jɛ mɔ. South Sudan People Defense Force, SSPDF. Wa kɛ run waŋ ɛlɔ̱ŋ ni bakä. Ci kɛn Pieri ci kɛn ɛ bo̱k kä Laŋkɛn. Pieri kɛnɛ Laŋkɛn tekɛ Nyirol County kä Jonglei State. Ci local community min te wi̱ni mi ca jɔw mɔ ca jɛ lat kä ca video ni bä. Ca kɛ nyuɔth online. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ ga̱a̱c kɛ heavy bombardment. Gua̱a̱th mi bokɛ naath thi̱n dee ni SPLA-IO bokɛ kä thi̱n ɛ rɛy nhialiɛn. Kɛ kɔr kä mi ci rɛy nhial cɛ bokɛ ca explosion mi di̱i̱t ca nɛn. But ka̱n nɛy tin kɔn tin tekɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ mi dɔ̱ŋ ti ram mɔ ci buɔ̱t ciɛ jek kɛn gua̱a̱th ɛmɔ. Kiɛ mi tëëkɛ damage ŋotdɛ. Ka̱n report ɛ ka̱n ni nööŋ. Kɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn ca bok kiɛ ca yar ɛ kumɛ. SSPDF ka̱n report ɛ ka̱n ni nööŋ nɛy tin te ɛn wanɛ mɔ. Dhɔr ɛn ca bok kä jɛn Pieri kɛnɛ Laŋkɛn ŋotdɛ kɛn kɛn ruac. Ɛ wa ta̱a̱ dan bo̱ŋ nakä jɛ ŋotdɛ ka̱n ni ŋa̱cɛ gua̱a̱n ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk, but tëëkɛ mi ŋa̱ckɛ. Rɛy dhuaar mɔ kä Lɔw Nuäär counties, Akobo, Nyirol kɛ Uror. Cɛ tekɛ rik ti ŋuan ca riɛn la̱th thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ tekɛ SSPDF presence. Officially kiɛn lät kɛn influence ce̱tkɛ mëë ca mar wal. Ɛn influence ɛmɔ kukɛ community kukɛn kɛ influence. Kä kukɛn ŋuɛ̈tni bä kukɛn kɛ influence bäni kɛ yio̱w. A lɔ go̱o̱r kɛn ɣöö dee ŋuɛ̈tni ci kɛn dee cuɔ̱ŋ kä kumɛ SPLA-IO dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛ Kiir Mayardit. Cɛ jɔɔc ɛn gua̱a̱n ɣöö cɛ tekɛ something mi ci build up ɛn wɛn ɛmɔ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci nɛy tin kɔn tin te kä Lɔw Nuäär County nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit ca rɛn rialikä. Ɛn ɣöö dee kɛn wä nyieny kɛ SPLA-IO. Kɛ ɣöö riɛk ɛmɛ mi lät ɛ wa ci nɛy tin kɔn tin te kä Akobo kiɛ Nyirol kiɛ Uror tin cuŋ kɛɛl kɛ SSPDF kɛɛl kɛ SSPDF forces. Wa ci kɛ rɛy nhial ci kɛn ɛ yɔt ikä. Kɛn ɛ jiök ɛn ɣöö ci nɛy ko̱r ci nɛy bi luäŋ. Duŋdɛ ɣöö dee yɛn ɛ luäk kɛ rɛy nhial. Dee yɛn bo̱k dee nɛy kulɛ wä wä thi̱n. Nɛmɛ ɛ mi cua la̱t ɛ SSPDF. Cu rɛy nhial rɔɔdɛ yo̱ gɔp kɛ run waŋ. Kä cu pɛɛr kɛ nhial ɛn wɛnɔ. Cu na buk dhɔr ɛmɔ mi cual kɛ Pieri mɔ. Cu tekɛ explosion kiɛ mac mi di̱i̱t mi cua liŋ. Kɛn mec ti ŋuan ti wiee gua̱thɛ dan bo̱k thi̱n. Duundɛ ɣöö local authorities tin te rɛy wi̱c wi̱ni mi thil mi ci kɛn ni lat. Kɛ jɛn kui̱ incident mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Duundɛ ɣöö more detail bikɛ ben kɛ gua̱a̱th ɛn bëë. Ba rin diaal kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn ba kä ŋa̱c. But kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ thil ni ri a lat rɛy kä nɔmɔ, mi tëëk ni ti ci tɛth niɛn. Nɔmɔ derɛ la ruac mi dee yɛn a liŋ kɛ report dan ca nɔŋ gua̱a̱th ɛmɛ, mi dee kɔn diaal a liŋ kiɛ dee kɔn tekɛ cuɔp luaac ɛnɔ. Banɛ wee ti kɔn kɛ report gua̱a̱th ɛmɛ mi banɛ liŋ. Report dɔ̱diɛn mi banɛ liŋ ɛ bɛ la min ca lat. Okay, Ramadan banɛ liŋ gua̱a̱th mɛ, bɛ la kuäär tɛɛni. Ɛn kuäär tɛɛni jɛn cɛ la mi ca lat ni ɣöö jɛn diɛw jɛn ɣöö ca jɛ yɛn. Ɛn kuäär tɛɛni ni mɔ, kuäär tɛɛni mëë dan i̱ näk. Mëë näk Nuääri. Ɛ dhɔr cual kɛ mɔ i̱ Fangak diɛw jɛ ci kɔn diaal ŋa̱c. Gua̱a̱th ëëdan mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Kɛ kui̱c ɛmɔ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ. Ca lat ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn. Cɛ wä dhɔr ɛmɔ mi cual kɛ mɔ Juba. Mi cɛ wä kä Juba mɔ wut ɛmɔ. Ɛ wa ca jɛ detain. Kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ ca Nuääri a näk jɛ. Tekɛ kɛɛl kɛnɛ Johnson Olony. Wa ca jɛ kɛp dhɔrɛ ko ba jɛ thiec kɛ näk i̱ dan i̱ cɛ näk na ko video ni ŋuan tekɛ kä social media ti nɛn kɛ. Gua̱th i̱ dan i̱ mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk. Mëë dan ci kɛ Nuääri kɛn kɛ näk. Inɔ. Ta̱a̱ i̱ dan i̱ ci tɛ̈t ci kɛ Nuääri näk kɛ jɛ. Kɛn dɔ̱ŋ ca jɛ bi pa̱r wee kiɛ kɛn dɔ̱ŋ ca na ca bi thiec cot ce̱tkɛ mɛ ŋäc kɔn ɛ la thuɔ̱k ɛn ɣöö nɛn ŋuan la guic kɛn ɣöö a nɛmɛ ca bi thiec. Kɔn tämɛ ci wi̱cdɛ wee wee kiɛ nyieny ni nɛy kɛ ji̱ tɛ̈r. Bi ja̱a̱ŋ bikɛ nɛy luäk ɛ nɛy näk kɛ kop a nɛy kulɛ nhɔk ɛ ja̱a̱ŋ. Nyin ta̱a̱ i̱ dan lät tɛ̈t, even Johnson Olony bɔ jɛn dan lät kɛnɛ. But ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn täämɛ cɛ kac taarɛ kä kä. Ca wut tet kɛnɛ mɔ, ca la do̱ ca jɛ kɛp. Ca kɛp kä ca detain rɛy wi̱c kä Juba kɛɛl kɛ jɛn wut cɔal kɛ mɛ Johnson Olony. Nɔmɔ derɛ lam mi dee yɛn a liŋ inɔnɔ. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö kɛn tɛ̈t mëëdan ɛ näk kɛn kɔn guic kɛn ɣöö dɔ̱ŋ cakɛ bi thiec. But la ji̱ wi̱i̱ a thiec kɛ yɔ gua̱thdan ci la̱r ci ku thuk ci Kiir Mayardit cɛ ji̱ lɛ la pardon cɛ ji̱ a pɛlɛ kɛ la jaak go̱r ɛn ɣöö ji̱n, run ba wä bɛl ji̱, ca jɛ bi bɛl kɛ ɣöö jɛn ta̱a̱dan lät Kiirɛ. Kiirɛ jɛn ca bɛl ba nɛy rɛ ba bɛl kɛ nɛy tin kɔn tin la̱t kɛ ko̱r. Tin wä nyieny kɛ Nuääri. Nyieny kɛn kɛ ji̱ SPLA-IO kɛnɛ kɛ nɛy ti kɔn la Nuääri. Dhɔr ëëdan ɛ cɔal kɛ mëë Fangak. Can ta̱a̱ ëëdan ca nɛ ŋuɛ̈ni kɔn, ŋuɛ̈ni Nuääri, canɛ yɛ nɛn mëë na̱k kɛ. Kɛ näk in di̱i̱t. La ka luaac kɛ kä na̱k kɛ kumɛ Kiir Mayardit la dee ni SSPDF. Duundɛ dee tëë kɔn ëë kua kɔl ɛ näk ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy ti cɔal kɛ ti Tɛ̈t. Tɛ̈t ca rɔ̱diɛn tuɛt piny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ näkdiɛn kɛ Nuääri. But right now, ci duɔ̱ɔ̱r ca lat ɛn ɣöö cɛ nyɔk kɛ mi dɔ̱ŋ derɛ kac taar kɛ ko̱ bi na lɛni thiec ko̱ video ni ka thi̱n, kɛ evidence ni ka thi̱n, ti ba thiec ni kɛ, kɛ ta̱a̱ ëëdan ëë cikɛ Nuääri kɛn näk kɛ jɛ. Ko̱ jɛn ɛ dec, kä dec ca lat ɣöö jɛn la tëëk kɛ discipline. Ko̱ cɛ go̱r run ba jɛ kɛp. Bɛ rɔɔdɛ dhil take care lo̱ŋ kɛ mindan lätdɛ. But ko̱ ci tɛ̈ni kɛn ti jiɛc kɛn kɛ la̱t. Ɛn täämɛ ca guic ɛn ɣöö bi dɔ̱ŋ bɛ la taam kä kɛ ba kä thiec kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Alo mi nyuɔ̱n ɣöö ba wut tɛn, wut tɛt kä mëëdan näk Nuääri. Mɛn kɛl kɛn Johnson Olony ba jɛ dhil thiec kä cɛ bia jɛn kä ruaadɛ bä ɛn ɛmɛ dɔ̱ŋ ba jɛ extend. Bɛ wen ni kä jɛn wut cɔal kɛ Johnson Olony ɛ bä. Kɛ evidence ni ka thi̱n. Ca bi guic ni Nuääri tëë nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ wee cɔal kɛ Nasir, ci na wä kä kɛn nɛy tëë kɔn tëë ca Nuääri a näk dhɔr cɔal mɛ Fangak kä Upper Nile kä Malakal. Bakɛ lɛni thiec bä, so ŋuɔ̱n ni kɛn li̱m ni kɛn, ba mi naan tuɔɔk ɛn, ba jɛ liŋ. So jɔw mɛ, jɛn daan dɔ̱ŋ go̱r nɔ dee nyuak kɛ yɛ kɛɛl, banɛ lɛr diɛn banɛ jɛ lɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee.